Алматы таһыгар өссө ханнык хиддери көрүөххө хөбү, ханнык куораттар бааллары. Бу ханаатахха бастатан кэлээт таҕаны эн чугасты Чарын каньонугарду эбетер бао күөлү баран көрөҕөн. Онтон исиһигэр киирэн бардахханан өссө араас сүрдээх бай историялаах сирдер бааллар. Ол курдук жаркен. Жаркен бара суоҕа 3 час масынанан айынан тигер хирин, онна бу куорат бара суоҕа кытай границаттан 30 километрге турар. Күрүй барыта күрээрэн турар. Биһиги саҥа дьыл көрсөт таҕаны аайах хонугунан жаркиэнга айнаалбыт мысынандан. 3 аңар час кэриҥэ, уонна бу аяннаан хэмит айылга араас көстүүтүн көрөн ааспыппыт. Алматыттан аяннырбытыа хоп хойуу жукускай курдук туманнаах этэ, онтан сыйа баайа тахсан истэхпитинэн халлааммы тырааһыран, күммү туота чаҕылыйан, жаркиэҥҥа күнү сэлиэккэ кэлбиппит, уонна эппитин курдук эһиэхэ бу аһалык туһунан кэпсиэппин баҕарам. Тоҕо сибиһи жаркиэҥҥа кэлбиппитийдиэ. Жаркиэҥҥа бастатан туран биһи аһы кэлбиппит. Бу динеттэхэ кытай границатыттан олус чугас турар, уонна бу жаркиэҥҥа үксө уйгурдар олороллар. Казахтарбыдан элбэхтэр огуна марамана уйгурдар эмиэ бааллар. Ол иһин аһа үөлэ олох ураты киһи маннык Алматыга маннык аһыгы буббакка диэхэ сөп, уонна иккиһинэн биһи манна кэлбиппит мечеть көрөөрү. Бу мечеть уратыта, уонна туунан биллибите диэтэххэ, бу мечети Кытай архитектора туппута. Уонна Кытай стилистикалаах буолан аан дойду үрдүнэн сүрдээн биллибит сир. Бара хуоҕа аан дойдутунен үсэрэ мечеть бар Кытайды быһыылаах. Бииддэрэ Казахстанга жаркентен куракка, уонна Кытайга бэйэтигэр, уонна бу архитектора, мечеть архитектора Хон Пик диэн Кытай киһитэ. Бу мечеть сүүс отут сааһан туолаары турар диэхэ сөп, уонна бу мечеть тутуутугар араас оҥбоҥ барыта кыттыбыт этэ. Казахтар, уйгурдар, дунганнар, татардар, итааллаах дьоннор бары мундуктарын кэлэн туппуттар этэ, уонна хасбитики бу бэйэтин роотун, бэйэтин уратытын бу мечетька ургуйдарга араас бу орнаментарга хаалларбыт. Уонна маны туохтаҕына хатыламмат, уонна барыта илиинэн оҥһуллаатын турар диэх. Биллэн туран хэвиэскэ хөйүүс кэмигэр, хэрии кэмигэр, бу чөлүгэр туран хаалбыта диэн дьон махтанар, уона соһуйар. Тоҕо дитэххэнэн ким дуаттаабатаах, биллэн туран манна буллаанын казаарма доҥуроһа дьырбыттар этэ, ол гынан баран бу дьэрекээн уруйдара, оһуордара, мандардара барата хин тыыннаах хаалбыттар, оннот реставрациялааннар били чөлүгө түһэрэннэр харыстаан көрөһө дьаллар. Бу хевленай көрдөрдүбүн дии алжаппыттар кыраты кити колоннаны тоҕо дитэххэнэн маһын көрдөрөөрүлэр. Бу маһа Тянь-Шаньга үүнэр маһы буланнар анаан бу жаркиэҥҥа аҕаланнар туппуттар этэ. Бу руһуйдарын көрдөххө олох бу бэйэтинэн турар диибиттэрэ. Икки тэстэ, огонун бу иккисе тэске пока таһаарбаттар, оттон харыстыылар, халдьанан хаалы диэннэр. Уона бу сиргэ мечетка элбэх киino устубуттар этэ, уона бу түөрдэн чаһыл кэрэҥэтто музей буолан турар. Манна бағалаах дьоннор бары кэлэн көрөллөр, уона бу сылтан сыл манна туристтер хыдьаллара элбээн иһэр. Уонутта бу хоторутаҕа төссө Казахстан, онна Кытай бэйэлэригэр визата хыдьар буоланнар, сылтан хыл өссө элбиэхтэрэ диэн ханыыбын. Быһи хыдьыбык күмүтүгэр, олус үчүөйэтэ. Ким да ухата. Би бэбит соҕотоох гииди кыттаһыдьыыппыт, кини биэхэ олох холку баайытык хыдьан бартын көрдөрөн кэпсээбитэ.
Уонна манна кыдьык киһи ис дууһатынан олохсынньана, наҕалыйа, наҕай биһии бары оҕолор ыгын наастымыттара. Холобур бу Алматыыттан саханна хылдьыахха хөбүн диһэмир буоллаххытынан бу Жаркен мечетин кэлэн хайаан да көрөргө турунун диэхпин баҕарабын. Мечети игер боланан бэйэтэ музейдах манна араас макеттер бааллар, итэҕэллээхтэр хылдьар хиддэригэр уоната бу үөһэттэн эме көрүөххэ сөп хайдах көстүүлээҕин бу Жаркен мечетэ. Бу Жаркен мечетигер күлэйди жамман көрө жамман меха Пекин куракка юнхугун диэн буддисттер харамлары санаппыта. Бу химбир кытайды стилистикалаах болан түөт мунлук киһигер бээтэ биле сааттаах, оттоох, мастаах тутуу болан кыдьык буддизм итэҕэлигэр тутууларгар олус майгынныыр. Оно тумен гитин ыйыппыппар биллэн туран итэҕэллээхтэр кытта баратын чопчу быһаарсан бараннар бэйэлэрин бу баҕаһынааларынан олохтоохтор туттарбыт эбиттэр. Бу Жаркен мечети биллэн туран уратыта диэн Тяньшань маһынан тутуллубут, уонна биир даҕаны тоһоҕо. Бу кэлин була реставрациян саҕаламмытыар отто биллэн туран һәм биир тоһоҕо туттубуттар этэ, отон бэйэтинэн историяға киирбитэ диэн тоһоҕо тутуллубут буола. Үсүһүнэн Жаркенга эмэ биир итэҕэллээхтэр сирдэрэ бар. Ол туһунан ааҕан кэлбитим бу мечеть хаастыыта диэхэ сөп тэбистэҥҥэ тутуллан хаалламмыт православный церковь храм пророка Илии диэн. Эмиэ боллаанан бу Тяньшань маһынан тутуллубут биит даҕаны тоһоох, уоната бу сэриини хэбиэскэй höйүүһү барытын этэҥҥэ аһардан билигин болланан бу итэҕэллээхтэри даҕаны уонат историяны көрөр интриһиргии дьоннорго дьону үөрдэ көрсөр. Мен тус бэйэм олус сөбүлүүбүн араас итэҕэл таҥараларын дьиэлэригэр хыдьарбын. Уонна оҕолор бар эмиэ бил көрдөрүөхпүн баҕарабын бу араас итэҕэллээхтэр бааллар, бу маннык дьиэлээхтэр уоттаахтар диэн көрдөрөбүн, тобу химбиир хайдык түтүөр үчүэйдик чайар диэнмин. Уонна бу тиийбиппитигэр олус дьикти түгэҥҥэ түбэспиппит. Арай церковка киирбиппитигэр наһаа чүэйдик хоор ыллыы турар этэ. Онуоха боллаанан бу таҥара дьиэтин көрөөччү кэпсээбитинэн бу репетиция була турар этэ, орҕуоспаанан, оноту бу церковка алтуонча киһи хыдьар үһү, үҥэ кэлэр үһү, онон бу бырааһынниктаарылар бэлэмнэнэ хаджаллар этэ. Олус дикти, олус кэрэ бу дьон бэйэтэ булу камера онноманна уһуллубакка булла бээтин куолаханан ыллыыра бу акустиката олус керете уна киһи сүрэҕэр киирэн сылааһынан сынньаппыта. Бу маннык кыксала хуох аачуох күнү көрсө күнү атаара уона дьиэлтиир айаннаан кэлбиппит. Махтаал.